Selveriði og verið velkomin í Flugusmiðjuna. Í þetta skipti þá ætlum við að hnýta Frances. Hún flatan með flugnum búk. Ég ekki með mynd eða fluguna en það rétt hjá mér en byrjum að bregða túpu. Enda. Þannig komið svona smá hattur á hann. Þetta nálið nú litla að vera örugum með þetta passi. Því næst þá setjum við kúlu. Upp á túpuna og þessi bráðinni hluti hérna við heldur og ég kom meira þannig hérna í vasinn og við erum að nota reyndar þetta nú orðið af gamalt, ég veit ekki hvað þetta í millimetrum hérna en allavega þessar kúlur hérna frá kapilasar passa alveg fullkomlega í þetta þannig að við byrjum á því að festa tvinnarnefnda niður og við ætlum að reyna að hafa þennan Frances ekki mikið meir en svona þetta langan hérna og þetta svona Frances sem að Jón Sigurðsson gerði á sínu tíma og veitti rosalega vel náttúrulega kúlan gerir sitt við erum með tvo stilka af brúnum hannafjörum hérna setja fálumara hérna honum Og því aðtögið þessi Frances kannski aðeins frábörðu því sem þeir eru kannski vön að sjá að því að búkurinn á honum ekki frammjókandi. Hann bara flatur eins og Jón. Hafðan á þessum, hann sagði reynda fullillt með að það skipti ekki máli með búkinn. Hann voru glengurir sem er ósámála því en við nýtum hann eins og Jón nýta. Klippu við stammana í burtu gera hérna styttri fálmaran á hann það koma hérna svona og annað eins ég set annað eins undir og það ætti þó að koma svona sirkabot rétt Þetta bara brún hannafjöður sem við erum að nota í þetta. Svona, svo klippum við þetta sem fer hérna ekki með. Svona. Svona. Og nú kemur rauði. Við rauða áratugarnið. Tvinnið sem við erum að nota í þessa flugu, hann reyndar af gamall þetta voru okkur gamlu seti sem ég fekk gefis fyrir margt löngu og hann heitir hvorki meira nefn minna en Superkis White Multi Standard Thread geggjastof en góðu tvinni, það eru 200 jarðar á keflinu og þetta dugir í eitthvað slatta flugu og förum við með tvinnan hingað ekki framar svo kemur Rauði liturinn hérna og hann fer þegar á svona kannski einn til yfirbútt ekkert meir. Festum hann einnig niður með nokkrum þéttum vafningum. Svona, klippum við hann í burtu og svo kemur einfaldur rauður fyrir framan. En við erum að byrja á því að gera kragan á hana. Þá erum við með brúna hana þjóður sem ég búin að klippa hérna og gera hana burst á. Ég sjá við burstan hérna á fjörinni. Það kemur svona, getum við að sjáum okkur hérna inn til að sýna ykkur hvað erum að tala um. Það er hana busti hérna á fjörinni og þá grípur tvinnin hana rosalega vel. Þá veit ég þessu zoomið þannig að sjáum hvað erum að gera. Það tekur niður svona, við erum niður, þá tökum við fjaður og klemmu. Það erum að reyna hérna að vefja svitanum, þannig sem ég segja þetta. Það verðum við tvinnan hérna að, svona. Þetta er eins og Jón kallaði þetta Frances fátakamannsins.
þó hefur nú ekki verið neyri fátæklingar sem voru að kaupa þetta á honum. En þetta svínvirkar. Eins og svo sem Frances rauður og svartur gerir almennt. Þá erum við komin með þetta niður, þá kemur næst gullið. Og við erum með sem sé ekstra, minnum með þetta sé ekstra smá, þessi lagartún, gull, óval, gull í þetta. Lagartún er dýrt efni, en draumur að vinna með lagartún. Það er ekkit draslar á ferð. Ég held að ég geti fengið lagartún í, hérna, hjá honum Sigga haug. Ég þekki þetta rétt. Svo kemur einfaldur. Einfaldur rauður, það segir við hérna. Hann kemur hérna. Svona. Og svo tökum við þetta. Svo kemur rauðið fram. Og hann fer ekki dón í kragan, heldur hérna fyrir framan hann. Sjáum við og kemur, það er náttúrulega kemur smá tapiringabúkin, en það er ekkit nauðsynlegt á þessa flugu. Ég veit ekki hvernig ég byrti þetta vídeo, en það er 20. júli í dag, hugsið eitthvað vitlausjóla sem er að gera það. Það er að láta hafa sig að nýta hérna. Svona flugur þegar hún var eftir að vera að veiða sjálfur, en það er svona þegar koma speskónar til hún svo. Þá gerir maður ýmislegt fyrir þá. Þá er þetta bara eiginlega klárt. Það sem við eftir að gera, við sýnum hvað það hérna. Þú mættir að klippa af stilkunum hérna fjaður endana, þannig að það séu svona þessu stilkar á Frances. Og svo er bara núturinn eftir. Það sjá við fluguna hérna, eða túpuna, hún er eins og sinn, þetta er svona slim Frances fótagamaðurs, eins og Jón kallaði þetta. En með kúlunni þá fær hún sérstaklega góða hreyfingu í vatninu og hún sekkur vel og hana. Og það getur held ég skipti miklu máli. Til þess að halda þríkrækin aftan á þessu þá myndi ég mæla með gúmmihólk eða sílikonhólki. Þann hólk á ég ekki til hér akkurat fyrir fann á myndavélina. En slíkur hólkur hjálpar við að halda þríkrækinu á sínu stað. Við erum að fara að nota Solaris bónkjör fyrir síðasta hérna skrifið í þessari flugu og við tökum þetta og kollum þetta dag, góðan dag. En þá er Francesin bara klár, það eina sem við möttu að gera er að setja hérna ufafljósið á þetta til þess að herða límið og þá er þetta bara klárt í þá lagsviði sem að þið eru að fara á leiðinni. Þannig ég þakka ykkur kærlega fyrir áhorfið, þakka ykkur sem hlýddu og þeim er endilega að gerast áskrifendur á rásinni. Setta að like á þetta og deila vídeoinu. Við getum einnig styrkt rásina og þið finnir upplýsingar um það niður í lýsingun á vídeoinu. Þar finnir einnig uppskriftina af flugunni. Þannig ég segi bara takk kærlega fyrir mig og við sjáum stress og kátt í næsta vídeoi.